Шьалуа, акыр мҩа урнысит, ушԥанеи аспектакль Қьалышьбеи аҟынӡа? Анзор Мықәба исиҭеит убри апиеса. Даара ҳаҭыр ақәҵангьы саԥхьеит са стәала. Исгәаԥхеит. Уа аҳәара аҭахума, нас, адраматургцәа зегьы ирыхьуоуп, иаргьы ихьыз, аҭоурых зегь ҳәаны аспектакль азхалт ҳәа уаналагалак иауӡом, иалҵӡом. Сара исышьҭоу еиԥш аҟаҵара азин суҭома сҳәан, ишԥаиҳәеит, иқәургыларц уҭахума иҳәан. Иқәсыргыларц сҭахуп акәым, сазхәыцуагьы салагахьеит сҳәеит. Иабақәургыло иҳәан. Сара Софа лҟны аус зуеит, уанӡагьы анаурқәа ықәсыргылахьан, егьихьан, аҷкәынцәа здыруан. Абарҭ ирылшарашәа сгәы иабоит сҳәеит, уара ушазхәыцуа сыздырам. Уара ирзышьҭхроу иҳәеит иаргьы. Дацәшәеит ҳәа. Дацәшәеит ҳәа аҭахума, нас уи усоуп, уи ҳәа аҭахума. Иара са сацәымшәо узиԥхьома? Ҿарцәоуп, иҿарацәоуп, иҷкәынцәоуп, ихәыҷқәоуп, уааигәоуп, уи иалгақәахьоу рацәаны иҟоуп, уалага иҳәеит, иалҵуа аабап. Бзиоуп, сҳәеит саргьы, нас уи акәын исҭахыз. Исхысуа аԥхын дуӡӡа схы ҩышьҭымхӡакәаны абри аус адулара саҿын. Данықәлалак ашьҭахь, Баҭа, убри ҟаҳҵахьеит, шәыбжьакны шәеицыкәашо, убри шәеицыкәашо шәзаҿу алашара ирыцәароуп. Георги Гәлиа аповест иҩхьеит, ибздыруаз, шьоукы ароман азырҳәоит, шьоукы аповест рҳәоит, аха зегь акоуп, Қьалышьбеи ихҳәааны иҩхьеит. Уи 50-тәи ашықәсқәа ракәын. Усҟан Бериагьы иԥсы ҭан, Сталингьы иԥсы ҭан, убра иҟалаз убриоуп. Зус алазҵаз ақырҭқәа роуп. Дара иртәу изакәызаалак Қьалышьбеи ихҳәааны иааикәыршаны иҟало ахҭыс зынӡак ажәак аҟаӡам. Иааикәыршаны ахҭыс иҟалоз зегьы ахынтә аауа Ҭырқәтәылантәиуп. Аԥашьацәа рҟынтә иаауазоуп Георги Гәлиа дызлацәажәоз. Аха аспектакль иқәиргылеит Азиз Агрба, иара ихаҭа дахәмаруан ахадаратә роль, Қьалышьбеи ироль дыхәмаруан. Абри Қарҭ инарҳа иаан ианахәаԥш, ну, иҟарҵалакгьы, уа Москвагьы алахәхеит, агьит, ихабалак, ирацәаны ахцәажәарақәа ҟалеит, аидысларақәа ҟалеит, Азиз ихы ахигеит, уи зҩыз ихараӡам са соуп, иҟазҵаз зегьы иҳәеит, ани, аха иамуит, изымцаӡеит аспектакль, знык-ҩынтә раҟара ихәмарит, ихәмарит убриоуп. Идура рызхымгеит. Идура рызхымгазар акәхап, уаҩы изы аҭоурых аҿы ишԥаҟалоз рҳәазар акәхап, сыздырам уи ҿырԥас иҟарҵаз, аха. Уажәшьҭа, нас, иахьатәи аамҭахь ҳаиасуазар, абри Анзор Мықәба, нас, еицырдыруа дышәҟәыҩҩхеит уажәшьҭа, уанӡа дактиорын, ҳколлега иакәын, ирацәаҩнгьы ҳаицыхәмархьан, егьихьан, аха, нас, абри аперо агьама аник, убрахь деинагеит, нас апиесақәагьы рыҩра далагеит. Ҩ-пиесак аԥсуа театр иқәҳаргылахьеит иара импыҵыз. Уи ашәқәа зегьы анаартугьы, нас, Ҭырқәтәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа атәалоуп иҟаҵоуп. Егьи, нас, Амза тыҩан акәаҳа даҽакгьы иман. Аҭоурых. Аҭоурыхтә драма, итрагедиоуп ҳәаргьы ҟалоит. Расмаг, анкьа, значит, аҳ дуӡӡа иҟаз убри ихҳәааны иҟоуп, саргьы убра салахәын. Иарбан ролу уара иухәмаруаз уаҟа? Сатирик ҳәа иҟаз ироль схәмаруан, раԥхьа ихәмаруаз Леуа Касланӡиа иакәын, нас, уара са сажәит, уара уҟалароуп ҳәа, значит, ну, ус ацәажәара ҟарҵан, саргьы убри схәмаруан, Леуа. Са исцәымӷуп ианакәызаалакгьы атәыла сырбгеит, хырзаман ҟасҵеит. Убыс еиԥш ацәажәарақәа змоу ауаа ыҟоуп, сара урҭ срыҵашьыцӡом. Иҟоуҵаз ауаа ирбоит. Атеатр Мхалдыз. Амхалдызоуп, исаркьоуп, акалашәақәа иҟоуп абни, ишԥасҳәари, аԥшьбатәи аҭӡамц саркьоуп. Уара улаԥш адубалартә иҟоуп, ухәыҷсахьа убартә иҟоуп, убри азыҳәаноуп асцена абжак заату. Уажәы ақьалашь ариаҟара аџьабаа ԥшьымз ианырзынаԥшуа аус адызулеит убри ина. Уҩыза, уи ахәышықәса иаҿугьы дубап, атеатр дуӡӡақәа рҿгьы, иахьабалакгьы ус иаармарианы иҟарҵаӡом, аха ҳара ҳҭагылазаашьаҿы, ҳара ҳаамҭала ԥшьымз дуӡӡа уи даара иуадаҩуп, аха анцәа иччахаратәы ажәлар рыҟнынӡа инеины иархәыцт уҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалҵеит. Иҳалшеит ҳҿаратә театр, иалшеит. Актиорцәа ишьҭырхыз рацәоуп. Уа аҷкәынцәа зегьы ибанеиԥшны зегьы аталант змоу ауп. Аха Отелло атеатр дыҟамзар, Отелло узықәыргылаӡом. Ҳамлетгьы убыс ауп ишыҟоу. Иарбан пиесазаалакгьы агәыцә иахагылоу актиор даныҟамлогьы ауӡом. Абра дыҟоуп. Дыҟоуп. Сара дгәасҭеит. Лауанаа дуӡӡақәа рхаан еиԥш, ҳауаажәлар рхы иақәиҭны иахьынхаша аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылара! Саб! Саб! Исыхшыда! Исаахада, саб! Аԥсны ахьыԥшымра! Саб! Саб! Уара уоума? Уара уоума изихшыз, саб? Иҳанармыжьит, сыҷкәын, иҳанармыжьит. Уажәақәа, уажәақәа сгәы ҭыршьаауеит, саб! Уԥсы шанхала, ҳаиԥа, азин умаӡам, Аԥсны ԥхасҭашәамтәан, сара аӡәзаҵәык сакәзааит. Иухьи, сыҷкәын? Усцәымшәан, усцәымшәан, саб! Сызгара сымаӡам! Нас уҩнал! Сеиӷрыблаауеит! Сеиӷрыблаауеит, саб! Сҿымҩак! Сҿымҩак, саб! Сҿымҩак! Аҳаи! Аҳҭныуаа! Уаҩ шәыҟаӡами, уара? Ҿымҩакаӡам! Ҿымҩа заҵәык сыҷкәын изы! Ианцәа ду! Абри иушаз адунеи аҟны уаҳа иашарак ыҟаӡами? Сара дҭысҵааит, иара уанӡагьы нас аусқәа ҳамоузи, Дауҭгьы дыхәмархьан, егьихьан, еицәаныррақәа иҟазшьа иныҟәараҵәҟьа аӡә даԥсоуп. Абас дгыланы дныҟәаԥшуа нахыс иубаратәы иҟоуп. Иара игәы даҽакала аус ауа. Ус аԥсҭазаараҿ дызгәаҭаӡом иара, аха асценаҿ ицәыриго адунеи ԥшӡоуп, агәра угоит. Ауаҩы ус дызҿызаалакгьы аҿы дуаҩызароуп рҳәоит. Аха актиорцәа зны-зынла ус иҟоуп, ҳаҟоуп, саргьы ус сыҟазар акәхап, сыздырам. Актиор бзианы аԥсҭазаараҿы хәыҷык даҽакала ахымҩаԥгашьа ануоу убри шәеиӡам. Сара уи саӷоуп ианакәызаалакгьы. Абри зыӡбахә ҳәоу аҷкәын адәахьгьы дуаҩуп. Ичеиџьыка ыҟоуп, иуаҩра ыҟоуп, еснагь дыччоит, игәы иалсуа уздырӡом, иуирбаӡом. Абас еиԥш иҟоу ауаҩы актиоррагьы ианилҵлакгьы, даԥсаны даныҟалалакгьы уи гәырӷьароуп. Сара даараӡа сизыразуп убри аҷкәын, сара агәра ганы сыҟоуп. Абри актиор Анқәаб иԥсҭазаара уажәшьҭа иҟалахьеит. Аслан, а? Уажәшьҭа иубаратәы иҟоуп, аха иааиуа ашықәсқәа рыла ауаҩы, уажәшьҭа саргьы сажәит, уа акәаԥ сыргыларгьы ҟалоит ҳәа рҭахым, аха арежиссиор бзиа диқәымшәар дыԥхасҭахар ауеит. иара дызҭаху, аԥсуа театр иаҭаху, аҵар ртеатр иаҭаху, бзиа избо арежиссиор дақәшәар, иара ихәы ҭахаӡом, имҩа ылхны иҟоуп. Софа Гәмааԥҳагьы илџьушьаша рацәоуп. Убри нас ажәлар иазҿакны инаргәаԥха, ацәажәара ду аныҟала, бжьбоума сыздырам, аспектакльқәа цахьеит, атәарҭа рмоуа, ажурналистцәа, ашәҟәыҩҩцәа иааины абилеҭ рмоукәан ианцауагьы ыҟоуп зны-зынла. Ус анакәха, атеатр хәыҷгьы саргьы ҳусеицура ажәлар рҟынӡа инеима сҳәо убас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Шьалуа, сара издыруеит, уара аус зцуз аҷкәынцәа реиҳараҩык аибашьраҿы иҭахеит. Ҽакала иҟалазҭгьы, иахьа уара ухатәы театр умазаауан. Уи гәыхь дууп сара сзы. Даара игәыхь дууп. Бара ибзиаӡаны ибгәалашәоит, шәусҟан шәыстудентцәан, сыԥсаҭа бзиахаша рыцҳа, Саида Дилԥҳа, лареи бареи шәеицнеины, цхыраарак уҭахызар ҳуцхраауеит ҳәа агьама кны, лара лыҭбаара ус иаҟа идуны иҟаӡамызт, аха аҩнуҵҟатәи ацәанырреи ицәырылгоз лгәаанагарақәа, илыхшыҩи, абарҭ зегьы анеидысхәыцлакгьы, дрыцҳасшьо аҟынӡа, аҵәыуара аҟынӡа са снанаго убас еиԥш. Миро Адлеиба. Миро Адлеиба, Борис Џьапуа, Қәҭелиа Борис, Цуца, Мзиа, Руслан Лагәлаа, Касланӡиа. Касланӡиа Едик рыцҳа, абарҭ, Шьынқәба Славик, Аполлон иашьа, ну, саҭарымҵааит, зегьы рыхьӡқәа сгәаламшәозар, абарҭ зегьы, хҩык роума, ԥшьҩык роума, Заур Ламиа, Инаԥшьба Борис, абарҭқәа зегьы сара, шамахамзар, есуаха ԥхыӡла инызымбо ыҟаӡам. Еснагь сгәы иҭоуп, схы иҭагәышьоуп рыцҳа. Аха изхысҳәаауа убри ауп, аибашьра мыжда иаҳцәагеит зегьы. Аибашьра ҟалаанӡагьы уа Амиран Ҭаниа инаркны аԥсуа театр агәылсақәа капеиқәак роуа иҟасҵеит, дара уахь исызнеит. Шықәсык, шықәс дуӡӡак дареи ҳареи ҳаицын, ԥшь-спектакльк ҟаҵаны иҳаман, усҟан Гәдоуҭаа рыхьӡала ҳҟалахьан. Иҳәынҭқарратәу театрны Тҟәарчалаагьы ҳаргьы 22 апрель азыҳәан еицҳауз аамҭоуп убри сызлацәажәо. Тҟәарчал 10 шықәсагьы инеиҳаха ауп сара шәарах дансыԥхьаз. Уи 1998 шықәса азыҳәан акәын, 2001 шықәса азыҳәан дыԥсит. Убра ажәа исҭеит сара, иахьынӡасылшо уара аџьабаа здубалаз утеатр сахаҵгыланы аус зуеит ҳәа. Егьыҟасҵеит, 2008 шықәса рҟынӡа Тҟәарчалтәи атеатр 10 шықәса убра сџьабаа адысҵахьеит. Аус рацәа ууахьеит, иаҳҳәап, 30 шықәса раԥхьа исгәалашәоит, ашьыжь араҟа атеатр ду аҿы арепетициақәа мҩаԥугон, нас жәлар ртеатр ахь уцон, уаҟагьы режиссиорк иаҳасабала арепетициақәа мҩаԥугон, усынтәи аҟәара иавыршәны уҽзахәоз аҩны уцон какалк укырц, хәыҷыкгьы уцәыхьанҭан, исгәалашәоит, ирццакны аныҟәара, усынтәи ахәылбыҽха ухынҳәуан араҟа аспектакль уалахәхарц, аха иахьа уус угәы ҭнагеит. 25 шықәса инареиҳаны сара сыԥсҭазаараҿы аҟазара сцәыӡит. Исцәыӡит са исхарамкәа. Ауаҩи ауаҩи анизеилибамкаалакгьы, аҳаҭырқәҵара ануцәыӡлакгьы, уи са исхаразаргь ҟалоит ҳәа, сара зынӡак сидеалуп ҳәагьы сҳәарц сҭахӡам, аха убыс еиԥш аҭагылазаашьа аламшар ҟалон, инаамҭаз аигәныҩра ҳабжьалазҭгьы, мамзаргьы, иҳавагылоз, уара ус акәым, абас ауп ишаҭаху ҳазҳәашаз иаҳмоуӡеит. Аилибакаара сара еснагь пату ақәсҵоит, исҭахуп. Аилибакаара аныҟоу, уи зегьы ԥшӡоуп, зегьы хаахоит, зегьы бзиахоит. Урҭ инарываргылан, арҭгьы бзиа иубоит. Ну, убарҭ аҷкәынцәа ирыдсырӡылоз аамҭа хьтәы аамҭан сара сзыҳәан. Иашаны иазгәабҭеит, иагьа џьабаа збозаргьы, агәхьаа скӡомызт. Уахгьы-ҽынгьы убарҭ аус рыцызуа, исылшозҭгьы еҳ сҳәомызт. Избанзар, убриаҟара аентузиазм дуӡӡа рылан. Шәазхәыц, ахаԥшьгаратә коллектив бзиа ибаны зҽеидызкылаз ауаа, ну, сара сџьабаагьы нас уа иацҳҵап, ибзиоуп. Аҳәынҭқарратә театр аҟынӡа анагара, уи ус ишымариам бара бажәақәа ибҳәаз аҟны иаҵанакуеит. Ус изхароузеи ҳәа аус ууазар, иауӡом. Акы уаналага, ухы-уԥсы ақәуҵароуп, ухы-уԥсы адукылароуп, уџьабаа хьаас иумкыроуп, уаргьы акы угхозаргьы, уигьы аамҭала иныԥхьаукыр акәхоит, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Избанзар, урҭ дареи сареи еснагь ҳаицызар акәын ирҭахыз. Еснагь акы рҭаххон дара. Ахаԥшьгаратә театр ижәлар ртеатрны аҟаҵара иалагеит. Убри ҳаур, нас уаҳагь ҳаҭаӡам рҳәеит. Уи ҟасҵеит усҟан ҳабзиамзи Қарҭи ҳареи уантәи иааны, ари театруп рҳәеит, ажәлар ртеатр акәым, ҳәынҭқарратә театрны иҟауҵаргьы ҟалоит ҳәа, нас ус ахәшьара ақәҵаны егьины ицеит. Уи иазымхаӡеит, уажәшьҭа рҳәеит, капеиқәак ҳауа, шәкы-шәкы мааҭ иадамхаргьы ҳауа ҳалагәышьар, аусурагьы ҳаҟәыҵуа, зегь уара уҟны ҳаҟазаауеит, уаҳа ак ҳҭахӡам рҳәеит. Вот убри ауп изыхҟьазгьы аҳәынҭқарратә театр ҳәа рыхьӡ ахҵара. Нас игәаҟуан апрофессионалцәа, аԥсуа театр аҿы аус зуаз Амиран, Гена Ҭарба, Алик Дутиа, Лида Гыцԥҳа, ну, убыс, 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 Олег Лагәлаа, ааҩык аҷкәынцәа абрантәи са сҩызцәа инеины убра аус цыруан. Нас уи аџьабаа адумбалазҭгьы ишԥаҟалоз? Иҭабуп ҳәа расҳәоит, рыԥсы сакәхшоуп, урҭ зегьы, аӡәык-ҩыџьак рыда зегьы адунеи рыԥсаххьеит. Уи сара исыманы сцоит дара рахь саннеиуа мышкызны. Иқәургылахьоу аспектакльқәа рахьынтә есымша иуцу акрыҟоума? Аџьабаа здубалаз зегьы уара иуҭахоит. Уи акаҵкыс акы еиӷьхоит, даҽа гәаанагарак цәырҵуан, даҽакы лшарак ҟалоит, аниуҭ ҳәара аҭахума, аха иара ауаа рҿы инеиз, еизҿакны ианрыдыркыла, ус анакәха, рызегьы са истәуп. Сшьа иалҵызоуп, сда иалҵызоуп, схәыцра хәыҷык сымазар, убригьы иалҵызоуп. Ажәакала, уажәы иаҳҳәап, анаурқәа. Анаурқәа Нелиа Ешԥҳа даара џьабаа дылбалахьан. Азиз Агрба иакәзар ус, аха Азиз итәы са исымбаӡацызт, Нелиа Ешԥҳа лтәоуп издыруа. Дмитри Кәыртаа иқәиргылахьан аҿар атеатр ҳәа ак ҳаман зны, ибгәалашәоит, ашьҭахь ихыбгалаз. Аиҳ, иҳаагақәахьоузеи, иҟаҳҵагәышьари. Изхысҳәаауа, абра сара даҽак збеит. Митиа Кәыртаа уи абри пространство рымҳәои, значит, улаԥш иамбо аҳауа иалоу анаурқәа, убыс иԥхьаӡеит иара, аҳауа иалоу анаурқәа ирзикит. Нелиа Ешԥҳа ареволиуциа изааигәалтәит. Уажә сара, значит, урҭ реиҳа сара издыруеит ҳәа акәӡам исҳәарц исҭаху, аха сара сцәаныррақәа убыс иҟалеит, абри анаурқәа рҿы иаҳараӡак убра. Уанӡагьы ибгәалашәозар, убри атеатр хәыҷы исымаз аҟынгьы иқәсыргылахьан, егьихьан, аха усҟантәи сусумҭеи уажәи исзеидкылаӡом, избанзар, Дмитри Гәлиа ишиҩыз ала иҟауҵар. Аха Дырмитгьы зыԥсы ҭоу иҭамшәа иҟаз ракәын дызҿыз, ҳәарада. Уи ауп изҳәаау, ҳәара аҭахума, аха уа нас ари Фатима ҳәа иҟоу лоума, асааҭ еиԥш иҟоу иоума, рҭагылазаашьақәа, рхымҩаԥгашьақәагьы зегьы урҭ наҟ апиеса анҭыҵ иаансыжьит сара, сара исҭахыз убри акәын. Аҭаҳмада ҟәыш, зажәа ԥхылдахоз, хара ихәыцуаз ауаҩы абри еиԥш аҭаацәара ихәарҭамыз аҭаацәара аҟны икылсит иара имчреи ихарамԥшреи иахҟьаны. Ажәакала, сара избаз анурқәа ракәхеит Гәыдым иҭаацәареи иареи. Иара убыс еиԥш аҭагылазаашьа аҭаны инсырҵәеит, афинал бзианы ибгәалашәоит ишыҟаз. Ашьшьыҳәа бара бсырҟаауеи бара? А? Иарбан ҵәахқәоу зыӡбахә бымоу бара? Акыр ҳамазар бара ибзымдырӡои бара? Ҳаадырижьҭеи ҳамала ҳахон бара. Амцхә цәажәарақәа ҳалашәымгалакәан, акы шәнацҳа. Шәаасыздырҩ, дад. Ажәак шәасҳәар сҭахуп. Саб иаб, уи иаб, уи иаб иабду ламысла инхоз уаан. Ҳара ҳажәла ианакәызаалакгьы ҳаҭыр зқәыз уаан. Рыламыс цқьан. Уи згәадуроуп ҳара ҳзыҳәан. Еилышәкаауоу? Изгәадуроуп. Уара, уара саб иаб, уи иаб ҳәа ҳахҭоукит, уара, мшаԥымҽх. Иабауҭаху уара, иҵырҟәаҟәаат, иабаугәалашәо уара, ҳдыркьаҭазар акәхап. Ибҳәашьоузеи бара? Бԥхамшьаӡои? Урҭ ҳара ҳдацқәа, ҳԥашәқәа роуп. Аҵла шәышықәса ахыҵуазаргьы, еиқәзырхо адацқәа роуп. Адацлоуп излагылоу иахьа уажәраанӡагьы Аҷадаратәи аҵла. Абра уажә шәара шәызлахәмаруа! Угәы зызхьаауа, аус зцуз арежиссиор дарбану? Планны иҳадан, ԥшьба-хәба спектакль сезонк ала ианыҟаҳамҵо ҟалаӡомызт. Ну, актиорцәагьы усҟан уажәы ҳрацәаҩны ҳаҟоуп, анцәа иџьшьоуп, аха абжеиҳаракгьы адунеи рԥсахит, аха зегьы дыруп. Уажәы иҟаз ҳаҟара ҳаҟаӡамызт, аспектакль дуқәа ықәҳаргылон. Ҳазегьы, ма актәи ҳауан, ма аҩбатәи ҳауан, ма ахԥатәи ароур ҳәа ус иҟоуп аԥсҭазаараҿы. Амаса ҳаналагалозгьы ыҟан, ауаа рацәа рҭахыз. Егьыс ихадаратәу рольқәа атәы уалацәажәозар, уи 65, 69 рҟынӡа абас иҟоуп. Егьырҭ аепизодқәа ртәы ҳарҟәаҵп, уи ус 100-к иниаахуеит ҳәа аҭахума, аха иҵегь алҵыр ауан, ԥахьа исҳәаз аамҭа сцәымыӡызҭгьы. Ну, сара апартниорцәа бзиақәас исыман, Нырбеи Амки, Амиран Ҭаниа, Гена, Азиз Агрба, Марыҭхәа ироль саныхәмаруаз, иара Џьаҭ ироль дыхәмаруаны, сшьапы иҽаҵажьны, убри ахаҵа дрыцҳашьаны, ароль иаҭахымзаргьы, сицхрааны дсыргылогьы убыс еиԥш аҭагылазаашьақәа ҳаман. Ну, ҳара ҳааӡоуп, аха абаҩхатәра дуӡӡа злаз ҳабиԥара ду. Убарҭ рыла иааӡоу уаауп ҳара. Уи нас ҳзааӡазгьы ак ҳарымҳәакәан иҟам, ак ҳадмырбакәан иҟаӡам, аха уара уҩны, уеиҳабацәа абыс иуԥхьаӡо ауаа урывагыланы уанцәажәо, ус ануа, уи акраҵанакуеит. Ҳаиқәшәауа инымҵәаӡо ицоит ауаҩра дуӡӡа иныҟәуго уԥҳацәа хҩык рҟынтә. Асида, лара лаб иҩызцәа интеллигенциа даара пату рықәлҵоит, дырхаҵгылоит, лыԥшәмагьы Александр Мирзоиан Аԥсны ихы ақәиҵеит. Лаҳәшьа Алиса, уи лконцертқәа лыман даҳзаауеит, хәыда-ԥсада иаҳзықәлыргылоит, ажәлар пату рықәылҵоит. Аиҳабӡа Аида, аҵарауаҩ, аԥҳәыс ԥшӡа, лара аҭаацәа бзиаӡа ныҟәылгоит. Уи уԥшәмагьы илыбзоуроуп, ҳәарада, насгьы игәеизҳароуп, иара даара иҭабуп. Иҭабуп ҳәа басҳәоит саргьы, нас убыс ирҟәымшәышәны рҭоурыхқәа бҳәеит, уажәшьҭа сара уаҳа иацҵо егьыҟаӡам, амала акы заҵәык исҳәарц исҭаху убриоуп, Гәыдым сыхәмархьеит саргьы, ибздыруеит уи. Гәыдым иҟазшьа шьҭысымхыӡеит аҭаацәараҿы. Аиеи. Саргьы, нас, аамҭа маҷны изласымаз ала, зегьы акакәын са схәыҷқәа ахьыҟаз здыруа акәын. Агастроль ҳаҟоума, Москва ҳаҟоума, Киев ҳаҟоума, ҳахьыҟазаалакгьы, раԥхьаӡа иргыланы схәыҷқәа срызҵаауан. Уи ирдыруан са сышхылаԥш, сылаԥш дара ишырхыз рдыруан, ну, саргьы сеилыркаазар акәхап, акаҿы ҳкылибагеит аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан. Уажәы ус рҳәоит, Алиса лаб ҳауп ишсышьҭоу. Шалуа Гыцба, уи уажәшьҭа хәыҷык наскьагахазар акәхап, Шалуа иаб Шалуа рҳәоит. Уигьы гәеизҳароуп, ҳәарада. Уахьнеилакгьы атруппақәа зегь бзиа урбоит, машәыршәа акәхарым ишыҟалаз, актиорцәагьы иахьгәоуҭо. Ибҳәеит ииашаҵәҟьаны, абарҭ ахәыҷқәа, ахаԥшьгаратә коллектив, Русланраа, абарҭ аҷкәынцәа зегьы ҳаиҟаран. Рхы иаҭәаршьаӡомызт аиҟарара, аха сара исырԥхашьаӡомызт. Ҳчеиџьыкагьы ыҟан, амла ҳҿаҳаркӡомызт, аус аауан, ҳацәаӡомызт, уаха сааҭ 11 нӡа абас амашьынақәа аӡәык-ҩыџьак ироуа иалагеит, нас аҩныҟақәа ҳаиццогьы убыс еиԥш аамҭа ҳаагеит. Аус ахьууа аҳаҭыр умазароуп. Уара уаҳаҭыр рбозароуп.